Viva! Ayo viva! Ayo viva! Ayo viva! Kɛ nhiam ni rɛ minister, Honorable James Oth Mai, lar jɛ malɛ. Lar jɛ malɛ. Ni rɛ members of parliament diaal ti ben, both national kɛnɛ state, lar jɛ malɛ. Ni rɛ waziri kɔn kä wilaya ti ci ben cikɛ te ni̱n ɛn wanɛ kɛɛl kɛ yɛ kɛ ɣöö bi parliament bɛ wä kɛ gua̱a̱thdɛ ni rɛ kɛ. Ɛn bä ni rɛ commissioner da̱ŋ rɛw tin ca kɔn nyuɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaarɛ mɛ. Dhɔrɛ ci ko̱o̱ri nɛmɛ bä kɛ jiö tɛth lɔcda kɛ min cia lät kä nɛɛkɔn. Ni rɛ kua̱r cieŋ ti ca wec ɛmɛ ca rɔm thi̱n kɛnɛ ŋuɛ̈ni dhɔaar ɛmɛ ti ci kɛn rɔm thi̱n kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw kɛw ɛ jɛn i̱ ca cieŋ pärɛw. Ɣöö bi dhɔr ɛmɛ ŋot ɛ duŋdun yɛn ɛ ti nyuur kɛ bi̱i̱ni jial a pa̱nynikun ti. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Ɛn tëëkɛ nɛy ti bä ka̱m ner mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛy tin bo̱o̱th kɔn luaak Kuɔth. Ko mi ci raan tekɛ riɛk gua̱a̱n la riŋ thi̱n ɛ luaak Kuɔth. Mi ci duer dui̱r ram mi la riŋ kɛ jɛ ɛ Kuoth. Ci raan cɛ raan luäŋ ɛ pälikä. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial pälɛ kɔn diaalikä. Ben i̱ yɛ la̱t ɛ lɔaac. Ɛn cäŋ ëë cɛ tuɔɔk ci Nyayat kɛnɛ wutdɛ cɔal i̱ Kɔaŋ Patuɔɔmɛ cikɛ ben kä. Ci kɛn i̱ jiök puɔt tɔn te dee kɛ program in ëë la̱th piny ɣöö dee tuɔɔk kä Nathir. Duŋ palä. Lakin guic nɛy ca kɔɔp bi luäŋ bɛ pak. Kɛ ɣöö na bä na gua̱nh ti gööl. Nɛy ti bä gua̱nh ti nanaan bɛ pak. Kɛ ɣöö thilɛ tetdä duɔ̱ɔ̱r. Cä kɛ jiöc tëë ram kɛl i̱ riɛl ro̱l Gaa-jiök mëëdan. Cɛ ɣöö mi ɛ jɛ wun Gaa-jiök tëë wun mi tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ di̱i̱t man rɔ kɛ. Cɛ dee thiec i̱ ŋuc tuɔɔk kɛ ɣöö dee ŋa̱cni ɛ tëë mi lot ɛ thi̱n. Cɛ kɛ jiök mi tëëkɛ ji̱ käny ti ci tetdiɛn mat cikɛ rɔ rialikä. Kɛ ɣöö dee kɛn jaak tuɔɔk bä rɔ matkɛ kɛ ɣöö dee rɔ tuɔɔk. Ɛn tëë riet kɛl mi cä la̱r kä mëëdan. Cɛ David Kɔaŋ cɛ thiec cɛ jiök Kɔaŋ. Nɛmɛ cia bo̱o̱l loc ala duŋ siasa kä. Kɛ ɣöö mëë duŋ siasa kä. Cä tetdä bi la̱thi̱n. Kä mëë luɔtdä gisiisni. Siasa mi ca nööŋ luaak Kuɔth. Banɛ thɛ gua̱a̱ banɛ riŋ thi̱n. Gɔaa ni ɣöö nɛy lɛ raar. Mi cɛ kɔ ku la dhalɛ cɛ kɔ gey ba ku lɛ ri̱ŋ kä yɛ. Muɔ̱ɔ̱n nɛy bä ŋa̱r rɛydun. Bi tuur a lɔw. Cɛ bi gɔaa. Ɛ jɛn ɛ dual kɛ David. Ɛn mɛ cia lat kä Nathɛrɛ. Gua̱a̱ bia nyɔk leni thi̱n thaarɔ. Gaŋɛ jɛ kɛ nɛy. Ko̱r rɛw tin bi yar kɛn tin. Kä go̱o̱r ɔ bäkɛ lat yɛ. Bi yar wuni da̱a̱r rɛw. Ɛn mɛ gɔaa lät yɛn kä ro̱o̱lanɛ. Ci ma Nathɛr kä rɔa. Rɛy Junub kɛɛliw mäni Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Wuni da̱a̱r rɛw ti te wut kɛɛl thi̱n. Ɛ wun mi cɔal i̱ siasa. Ɛ jɛ wut in bi yar kɛ nhiam. Ko̱ muɔkɛ rɔ cɔ rɛydun. Wä nɛy ri lan i̱ siasa. Bak yɛ da̱a̱k bia piɛm. Ɛ wut in nhiam. Wut in rɛwdɛ mi bi yar. Ɛ wut in naan cɛ lɔcdɛ woc kä kuakɛ. Cɛ lɔcdɛ tuɔm kuak nɛɛni kɔ̱kiɛn. Mi wee ken cia rɔ tit. A bi yɛn duɔɔr no̱o̱ŋ kɛ ciötdɛ. Ɛmɛ lätdiɛn ɛmɛ. Kä bi ram kɛl. Bɛ tetdɛ ben a läth thi̱n cɛ bi wä bɛ dak. Ɛn tiɛɛdɛ jɛ kä wun da̱rɛ wä ti. A ci däk kɛ no̱o̱ŋ a mal. Ɛn rɛy rɛɛk Nathɛr ɛ ci ma kɛɛt bɛɛk. Cäŋ dämɛ jɔak thi̱n ɛ cäŋ kä 19 kä pay ŋuan kɛ 2014. Nathɛr Conference. Mëë la̱t kɔ kɔn ji̱ IO. Cua kɔ la̱t ɛ wanɛ, Cu nɛy thuɔ̱k cäŋ 16 kɛ cäŋ 19 cu nɛy jiɛɛn wä nɛy gua̱a̱th malä kä Adith. Ka rɛy rɛɛk Nathir nyɔk döny. Mëë wä dɔ̱ny ɔ ci wä bikɛ gëëkɛ. La jiɛn ɛn nhial ba tɔ̱ ŋäc yɛn kɛ yɛn. Kɔn yɔk ɣän ren ɛ kɛ kɛɛt bɛɛk ɛmɛ ɣöö ba cop ci nɛ ŋäc. Lakin min di̱t ni jɛn mi leny tëë diaal tëë ci tuɔɔk General Nhial. Ɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ ca läp kɔn ca kɛ yiäk thi̱n. Täämɛ la raan ɛ li̱w kä Jubɛ. La raan ɛ li̱w kä Jubɛ. Banɛ la raan naŋ kɛ cäŋ ba wä tɔ̱w cäŋ. Ɣöö ca lap yiäk ɛ wanɛ jɛn guur kɔn ɛmɔ. Ɣän Nhial yɛn ɛ wut cɔal i̱ Turik. A thil ram lɛl jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ order mi bɔkä kɔn. A raan kua naŋ ram ɛ cɔɔlɛ ram ɛ cakɛ a raan ɛ naŋɛ. Ɣän dee go̱rä ba la̱r yɛ. Rɛw riɛnikä ɣän inɛ gaari. Tɛ̈ri tëë ci rɔ jiɛc rɛy dhɔaaran. Wëë kä kua̱r buɔ̱ŋni kɛ yɛn ji̱ luaak Kuɔth kɛ commissioneri. Mi ram mi dee col kɛ ci nuɔ̱ɔ̱rä yɛn commissioneri. Mi ca raan näk dhɔr ɛmɔ yɛn kua̱r buɔ̱ŋni canɛ col. Rol an ɛ wanɛ mɛ mi la na col kɛ kɛ ɣöö maar na kɔn puɔ̱t ka̱a̱kni tëë ni ria̱k ɛ cuɔ̱r thi̱n kä cakɛ maar ɛ kɛ ɛ ɣöö bi rol ɛmɛ bi lia̱a̱ bi ŋuɔɔk rɛydɛ. Ɣän kɔn mi tekɛ ram ci li̱w ka mi ŋak kɛnɛ ŋak col ni jɛ. Lar ni mi ko̱o̱di kɛ kɔr ni̱n ti ci wä. Ci Ciëŋ Duɔth kɛnɛ Ciëŋ Yɔaar Diɛŋ kä Wulaŋ. Cikɛ rɔ nyɔk ɛ näk. Ɣän kɔn diaal manɛ tetdan köömi ci tuɔɔkɔ mi te ram ci duth muun a ratdädiɛn yiëëdɛ ci nyɔk ɛ wä muun nyɔk. Lanɛ thi̱n kɔn diaal. Cɛ tuɔɔk bä kä Ciëŋ Dɛɛŋ kärɔɔdiɛn kä Wulaŋ ŋuɔ̱ɔ̱ŋni jɛ. Lanɛ kɔn diaal a thil ram mi nyɔak kɛ yiëëdɛ kɛ naŋ ɛ mac. Ŋuɛ̈ni diaal a ruac naak ciötdiɛn kɛ ri̱cnikä. Mi tëë ni dee kɔn luäk ɛ gɔaa kɛ gua̱n ɛ kɔn. Ɣän ɛ gari ba ŋi̱i̱c ɛ na jiönɛ. Cɛ wä guɛc ɛ mac ɛ kuek dho̱l kɛ ɣöö bɛ duac Lɔw la wee duec ɛ ciɛ gɔaalɛ. Ka̱pɛ yɔ̱ŋ di̱t mi tikɛ puɔ̱ɔ̱t. Ɣän ɛ gari mac ɛ ca ko̱ki. Ko̱ di̱t muun guur gaŋ kɛ jɛ. Cuɛl duac Garguur lɛn. Ko̱ Garguur mɔ gaŋ yɛn mundun kɛɛl. Gaŋ yɛn dhɔrun. Gaŋ yɛn mänkun. Gaŋ yɛn gaatkun. Mi wi̱c jɛ luɔcɛ bi pa̱a̱r kɛ raan ba ŋic. Ɛn cuanɛ päär kɛ raan ba ŋic. A jɔc ɣöö gaŋ kɔn ni wecdan. Ɛn dee riet ɛmɔ dee la̱r yɛ. Ci nɛy ti ŋuan ruac kɛ Nathɛr, Nathɛr cɛ dak. Nathɛr ni wal tëëkɛ ciöt mi bumbum. Tëë ciöt mi gɔaa. Luɔthkɛ kɔn kä Jinub Sudan. Gua̱n ni kɔn i̱ nyuur ruan ɛmɛ ti. Mi ci raar rɔ lat ɣöö ba kä Nathɛr luɔthkɛ jɛ. Ɛn ɛ Nathɛr kä kɔn ji̱ käny ti i̱ nyuur ruan ɛmɛ walɛ. A ci pɛn kɛ ciötdan. Kɛ bä yɛ la̱r kɛl. Ɛn ɛ la Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ col. Dee rɔ kɔak. Lakin kɛl in bum kɛn ɛ ruac kɔn ɛ gatdä. Kuecä ɣöö bi tëkdɛ bɛ lɔ woodi. Kä raan mi ci cop kä runi jɛn diɔ̱k. La thiec ni Kuoth ɛ Kuoth mi ti̱i̱ kɛ gat. Bi wä Kuoth gatdɛ mi ti̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö run derɛ ti gɔw ni kɛn wi̱i̱da derɛ kɛ dɔ̱r la̱t ti lany kɛ ti ɛ la̱t ti. Ɛn lanɛ gaat ti bëë tɔ lanɛ kɛ kä. Kä lanɛ kɛ ɣöö banɛ Nathɛr. Banɛ nyɔk loc thi̱n bi na cieŋ rɛydɛ bi gaat kɔn. Mi tëë mi ka̱n la̱t dɔ̱ŋ dee kɛn lɔ la̱t ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱k gua̱a̱th ci ben ɔ. Ɛn lanɛ rɛydɛ. Ɛn dee diɔ̱k lat kiɛ rɛw. Mi nhiam kä cɛ lar commissioner mëëdan. Kɛnɛ mat kɔn ram mi ciɛ James Wuoth. Kɛnɛ mat kɔn ram mi ciɛ Gabriel Cäŋ Caŋ. Lakin ŋa̱cɛ jɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Ci kɛnɛ dee lo̱k. Kuɛnɛ nɛy ti kɛ kɔn wuziri kɛɛl kä Jubɛ ti gaat ji̱ käny. Ɛn ɛ garɛ mɛ canɛ mat gua̱a̱mɛ ɛn walɛ. Duel wanɛ tɔ wanɛ mɔ banɛ renovated. Moc yɛn wä li̱em ni kumɛ. Ɛ ɣöö bɛ ben kɛ ciökɛ i̱ bɛ bä lät kä yɛ bi män i̱ dhɔl i̱ ka̱n ɛ bul. Banɛ la̱t kɛ pua̱nykɔn. Ɛn liŋ yɛn ɛ banɛ la̱t kɛ pua̱nykɔn kä banɛ la̱t i̱di. Ji̱n poth luäŋ ɣädu mi ti̱i̱ kɛ rial kɛl. Yuɔr yɛ piny kɛ ɣöö päk luäŋ ɣädu. Mi tëë ram te yio̱o̱ rɛw bɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö luaŋdɛ. Mi tëë ram te yio̱o̱ diɔ̱k bɛ kɛ yuɔr piny kɛ ɣöö päk luäŋ ɣädɛ. Bi gua̱n yio̱o̱ni dhieec bɛ yio̱o̱k da̱ŋ dhieec la̱t mi wanɛ kɛ ɣöö mat. Bikɛ a yio̱o̱k wäl ba duel wal ɛmɔ ba renovated. Ɛn ɛ lat ni jɛ. Rɛwdɛ ɛ duel gɔ̱rä. Banɛ nyɔk renovated. Duel gɔ̱rä dan ɛmɔ. Cä commissioner jiök mëëdan kuɛ assess. A wa guic ɛ engineer i̱ ɛŋu bi derɛ naŋ ɛ kɔn. Bi na luc ni pua̱nyni kɔn. Palä mɛ mi cia lat walɛ. Thol kɛ jɛ kɛ jiɛm ni nath. Kä nambär di̱i̱t mɛ mi cia mi̱ethɛ. Kɛ ni̱n diaal ti̱ti̱ni mi cia wä cia tetkun mat cia dee luäŋ. Manat mi canɛ kɛ jek ɛn duel walan kɛnɛ duel gɔ̱rä-dan ɛ wä banɛ kɛ rialikä. Dee nɛ luäŋ. Cɛ kɔn dee nyaŋ. Ɛn ɛ la puɔt mɛ bä cop kä Jubɛ mɔ bä tok. Bia liŋ bi rat diɛn. Kä gaat ji̱ käny ku dhɔr ɛmɛ ciɛ dhɔr cieny liɛth. Kä rɔɔdiɛn dhɔr ɛmɛ la̱t jɛ mëëdan lätdɛ kɛn ji̱ käny diaal ti̱ti̱. Ɛn canɛ nyɔk loc gua̱a̱dɛ. Ko̱mɛ a 32 state da̱a̱k. Gar kumɛ cua jakä headquarter duŋ wilaya kädan. Inɔ bo̱o̱run mi tekɛ dɔ̱diɛn ya da̱a̱k mi a kɔn da̱a̱k ɛ Makal. Dee rac jɛn headquarter ran. Gɔaa wä banɛ lat ɛ kɔn. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Airport ɛmɔ commissioner. Ɛn cä waŋ kɔn thop. Canɛ tuɔk ɛ waŋ mi thil gua̱dɛ kɔn kir-sɛn jek thi̱n. Canɛ thop waŋ. Banɛ kulɛ dhiey. Banɛ woc rɛy airport ɛmɔ. Kɔn cakɛ tek ni rɛw dee nɛy ben pan. Cɛ te ti ŋuan ti nɛy pen ben. Tëëkɛ riath nhiali ti dual ko̱o̱dɛ nyuur kä Nathir. Tëëkɛ na bä ti ca rɔ rialikä. Ɛ ɣöö cakɛ dee cop ɛn wi̱c ɛmɛ kä Jubɛ. Lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth ci Kuoth ɛ rialikä cakɛ ben. Kɔn mɛ daan ca nɛy duac dual kɛ airport. Ca wä rɛy nhial. Ca makanɛdɛ ca woc i̱ tëë mi jiäk thi̱n. Ɛmɔ yɛn wä kɛ jɛ bɛ pɛn. Thɔba ram i̱ yɛ gɛr ca wacɛ kɔn pɛn i̱ wi̱cɛ. Ci Gatwec Puɔc mar bä cɛ kɔn pɛn i̱ wanɛ. Ci Gatwec Puɔc nɛy ben guil kɛ airport cɛ wä gari. Ɛ jɛ Nathir ɛ da̱l loc yɛn thi̱n. Ci nɛy jiɔa ca wä ɣee gar kä bɛcɛ. Kɛ thok bɛcɛ. Jiök nɛy cuarɛ wä. Cakɔ lar kɛ ɣöö bä nɛy kɛ ciöt Kuɔth. Kä bä ni nɛy palä. Cakɔ bi pɛn. Ka̱n kɔ pɛn kɛ bända kä cakɔ bi pɛn kɛ locda jɔk. Kɛ ɣöö Kuoth nööŋ nɛy ɛ. Ɛn mi tëë ram mi ci lät kɛ ɣöö nɔ Nathir ɛ dhɔran. Riet ɛmɛ jɔakdiɛn bä guutkɛ. Ɛn nɛ yɛn nɛy tin kɔn tin tekɛ political parties. Kua IO, kua IG, kua SSOA, kua ŋa. Nathir ɛ dhɔran kɔn diaal. Mi ci raan ɛ go̱r ber kä Nathir, ber kä Nathir. Kɛl ɛ banɛ tit. Ɛ kɛl kä rɔaadɛ. Cuanɛ siasɛdan. Cuanɛ naŋ thuk dhori kɔn. Cuanɛ siasɛdan, cuanɛ nɛ kɔn dääk kɛ jɛ. Ko̱muanɛ nɛ kɔn wä da̱a̱k banɛ näk nikɛ ci kɔn bi la̱t nikɛ. Ɛn mi ci raan ɛ bä. Cuanɛ rɔ kueth. Cɛ gɔaa. Ko̱muanɛ wä yieth wä pua̱nyni kɔn. Cɛ rɔ bi luɔt kɔn jiɛkɛ. Kɔn mëë wä nɛy kä Jubɛ kɛ mal. Cakɛ wä kɛ dɔ̱diɛn. Mëë wakɔ kä Jubɛ wä nɛy kɛ kui̱ malä. Ram mëë tuɔɔk wä kä Jubɛ kä ji̱ IO diaal. Ɛ jɛn ɛn puɔ̱t ka̱a̱ŋ cuŋ nhiamdun. Wakɛ cäŋ ɛ bä kɛl kä pay wäl kɛl kɛ 2018. Mëë wakɛ ci Doctor Riek Machar cɛ jiɛc nhiam nath cɛ jiök puɔ̱t bi wä kä Jubɛ. Mi ba ji̱ wä näk. Ɛ Salva kɛ ci wä kä Jubɛ bi pa̱a̱r kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri tëë ca näk mëëdan. Cua nhɔk. Ciɛ dual. Ɛ ɣöö bi Junub Sudan bɛ tekɛ mal. Kä gaat dhɔaar ɛmɛ gua̱a̱c nyuur kɔn thi̱n ɛ walɛ. Ci nɛy ti ŋuan cɔwkiɛn duɔth thi̱n. Kä canɛ kɛ bi luäŋ kɛ wat. Mi tëëkɛ mi dee mal nööŋ ɛ bi tëk nɛɛni kɔ̱kiɛn bi ɛ gaŋ ɛ ci raan mi nyɔk ɛ jiɛɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn den ɛ latdɔ. Ɛ jɛn ɛ naŋ nɛy kä Jubɛ. Kä jɛn bi nɛy jakä te kä Jubɛ. Kɛ ɣöö a thil ram mi nyɔk lia̱a̱ kɛ mac mi na̱kɛ ɛ South Sudanese. A raan na̱kɛ Kuothɛ mëë cak jɛ. Ɛn dee go̱rä bä la̱r yɛ. Dee go̱rä bä la̱r yɛn ɛ bä. Mi tëëkɛ ti liŋ yɛn ɣöö Jubɛ. A raan cä yunh rɔ maacdɛ. Lamnɛ ja̱ lanɛ. Kɛ ɣöö bikɛ thuɔ̱k. Ba kɛ tim. Bi na ruac thi̱n. Ɛ jɛn in kun al tekɛ kumɛ kɛ jɛ. Ɛn mi ɛn raan mi ci duɔl liŋ. Cua kɔŋ ni macdu. Lam lɛl kɔn thi̱n a gar iŋui̱ tuɔɔkɔ. Kɛ ɣöö banɛ lat. Ɛn yɛn mal ɛ tekɛ Jubɛ mɔ. Kä tekɛ Nathɛr walɛ. Gɔaa kɛ kɔn diaal. Lamɛ jɛ lɛt. Ɛn nɛy tin kɔn i̱ ɣöö ni Nathɛr. Tin te luäkiɛn kä Nathɛr. Particularly gari dhɔaran ciɛ mi nyɛɛl. Gari buk ja̱a̱ŋ wanɔ. Gɔaa. Ɛn ɣöö ni rɛɛ kä Nathɛr thilɛ mi dui̱r thi̱n. Ɛ dhɔran. Kä bol ji̱n wi̱i̱ luaadu. Ɛn ɛ na ci nyɔk ɛ jiɛɛn kä Nathɛr. Mi tëëkɛ ram mi ŋot. Tɛ go̱lä. A ɣɔɔ kɛ nyuŋɛ. Mi tëëkɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Nathɛr. A bi luny dhɔrɛ. A luny dhɔrɛ. Ko̱o̱m mi ka̱n ɛ cäŋ kɛɛl. Ɛn mi naan mi cuɔpä. Cɛ wuni Bar Gɛdhɛl nɛn. Do̱ny kɛ bul. Thil duerɛ te rɛydɛ. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ko̱ Nathɛr tëë rɛy muɔ̱ɔ̱n Junub. Ɛn mi ci raan wä raar gari. Nyuuri Sultan. Mi ci raan wä raar. Nɛ la na pin. Te la wa ci luaŋ thiäŋ. Gaa thil ram lɛ luaŋ thiäŋ gari. Ɛ? Ko̱ duɔr ci na cop mäni kɔn gari ciɛw ciɛw ti jiök nɛ ci luaŋ thiäŋ. Cɛ gɔaa. Ɛn mi ci raan wä jal. Palɛ jɛ. A wä jal bɛ luny jɔk. Raan ca guɛɛr. Cɛ rɛw mi raan a bä rɛɛk bä. General Nhial a la bä rɛɛk ka luɔc raar a ca guɛɛr. Kidɛ bi dhɔran bɛ gɔaa. Kidɛ bi dhɔran bɛ gɔaa. Ɛn bä ruacdä guut kɛ ti̱ti̱. Ɛn latdä ti̱ti̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Kɛn te lätdiɛn kɛ ti, ti cia la̱t ti walɛ. Ni kä wuɔ̱ɔ̱r in wur kɛ kɔn. Ni kä nyuur nyuur kɛ yɛn ca̱ŋ yɛn ideality. Mi ci ɣöö te lɔcdun kɛ Kuoth cia dee luäŋ. Lätdiɛn ɛ kɛ ɣöö lotdiɛn jɛ bia dhɔrun bia lät ikä. Ɛn ni Kuoth Nhial ɛ cak mun ɛmɛ. Kä cak ji̱ kɛ thok ruac kɛ kɔnɛ thilɛ mi cɛ dui̱r. Lotdɛ ni jɛ ɣöö bɛ kɔn cak rɛydɛ kɛ dhɛmɛn ɛmɛ. Kä mi tëë riɛk ti tuɔɔk rɛydɛ kɛ kɔn bikɛ luäŋ tɔ. Thil ni kɔ̱kiɛn yɛn nɛy ti ciɛ jek ti ɣöö bia mal nööŋ kä Nathɛr, bia mal nööŋ rɛy Ji̱käny, bia mal nööŋ dhɔran kɛɛliw. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ kä dee kɛ yio̱, thank you so much. Kɔn ci ni mɛ a lar mi daan ram kɛɛl ci pua̱a̱r ɣöö bakɛ luny jɔk. Thaban nɛy ti yɛn nɛy ti cɛ thiak bä ɣöö bakɛ jɛ kɛɛl. Ɛmɔ nɛ luny jɔk bi raan ɛ cup ɔ dɔ̱ŋ ba i̱ luɔr ɛ ciɛ gɔal wärɔ. Mi yɛ jäkä nhiam ko moc yɛn ɔ däk piny. Ruɔl nath dee la̱t. Mi cakɔ nhɔk ruac wanɛ mɛn tämɛ yi raan ruac ɛlɔ̱ŋ. Mi jäkä nɛy ri a rol ɔ kɛ ji̱n politician ɛ rat dädiɛn ɛ thilɛ rial i̱ yuɔr piny thi̱n. Cumɛ cumɛ kɛn yɛn nɛn. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth. Thank you so much. May God bless you. Kä bia tekɛ mal bakɛ wä kä Jubɛ banɛ rɔ nyɔk jek kɛ ciöt Kua̱ran Yecu Kritho. Thank you so much.